Anfin, zot pa ti, wi, zot pa ti divorse, zot pa ti ankor divorse, me li ti separe, li pa ti pe res la misie la, parski li pa pran so responsabilite. Li ena de zanfan, li pa fer nanye pou bann zanfan la. Be madam la ti pe trase, pe travay, pe trase pou so zanfan. Be li vey li, li vey li, li bat li, li pa get dimoun, li pa get nanye, se pa dan piblik, dan piblik li fer sa. Wi. Be li pa soz, li pa premie fwa. Li vini, li bat li. E nou tann dir ki Madam Jaya ti ena enn protection order? Wi, li ti ena. Boukou, boukou, boukou lantre li ti al mete stasion. Tou kout li gagn bate, li ale. Tou kout li gagn bate, li ale. Kone mari fam, nou pa kapav ale. Li ti pe ale, li ale stasion, li met donn so lanket laba, li vini. Apre, mo pa kone ki arive. Akote, mo ti pe dir mo mama, be tou sa la, stasion li ale, lapolis li ale, be mo pa trouv enn improvement dan so bann kes. Ou pe konpran? Be yer la, pa'nn arive mem, mo krwar lager, non, nek li ti fini pare li pou li vini, nek li pou touy limem la. Ok. Li fer sa devan zanfan? Non, be so zanfan, nou tou nou ti dan lakaz, nou pa kone kan li fer sa dan sime, kouma mo pa pe, kan mo pe sorti, mo pe rant dan lakaz, li pe sorti pou al travay, be sime ti mos. Depi kan zot kone toulede, hein? Savedir Jaya e so... Be li ti pe al lekol, mo ser, depi tipti mem, 14 an, 15 an, li fini kontan, li kontan. Ou kone kouma zanfan fini kontan, sa pou mwa mem, li reste, reste, mwa, mo'nn marye zot. Be marye la, la mari la pa pou travay. Be sa mem, koumans gagn problem, li pa travay, kan li gagn enn zanfan, de zanfan, responsabilite grandi, be li pa fer enn move. Apre mo tann dir li droge. So bann zanfan ki laz ena? Garson la ena 3 an, tifi la ena 6 an. Be mwa, mo pe dir, mwa, fam la pe travay, li pa pe anvi res ar twa. Les li, li ti pe debrouy pou so zanfan, non. La, papa li pou al ferme, mama pa la, kisannla pou get so zanfan la? Wi, nou la, me kouma enn mama get so zanfan. Ou pe konpran? Li enn lot sa, kouma enn mama, enn zanfan pou bizin enn zafer ek so mama, li an drwa, li dir, "Mama, mo bizin sa." Me sa bann zanfan la, li pou demande, me li pou inpe ezite. Ou pe konpran? Mo pou get zot, mo zanfan, parski pandan zot pena personn la, mo mem mo pou get zot, mo so gran ser. Zot zis a de, ou avek, zot zis a de zanfan, ou avek ou ser la? Non, nou a kat zanfan, nou. E zis mwa ek li, mo frer pa marye, be mwa ek mo mama ki nou okip tou bann zafer. Ou pe konpran, ba mo gran, mo res deryer mo mama so ledo. Nou fer tou bann zafer, nou, akorite nou fer bann zafer la. Be li, mwa mo dir, mwa, se enn koup bann zenn aster la pe marye, pa pe kapav reste, plito lezot parti separe, lezot viv, sakenn viv zot lavi. Non, kifer bizin fer bann zafer la, bann zanfan ki perdan ladan.